ДехӀдирхьули сари МахӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи мартла 14-ра, итни бархӀи саби. Даргал мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачир нушала республикализирадти багьахънибачил тянишдарес дигулрая. Республикала бекӀ Рамазан Абдулатиповли Дагъистан гьалабяхӀ биркахъути мягӀничертигъунти кьялуби тасдикьдарили, ил шайчирти программабира хӀядурдарили лер. Илдазибад ца саби экономика гьаргси бирнила хӀекьлизибси, сунечиблира нушала жамигӀят гьаргси бирнила умубарес ва сагабарес имканбикӀуси. Ил шайчибси мурад бартарахънилис кумекли бетарар чучир юртани тӀашти ванзурби вегӀдешлизи дедлугнила хӀекьлизирти документуни рушбат хӀебедили адамтази кайсахъес имканти алкӀахъути законти кьабулдарни. Ил шайчибси закон ишдусла январьла 30-йчиб дураберкӀибси Дагъиста Халкь Собраниела сессияличиб кьабулбарибси саби. ШалгӀеббухъунси жумягӀла ахирлизиб республикала Миллатла библиотекализиб Дагъиста жагьилтала парламентла заседание бетерхур. Иличир чумал законна проектуни хӀердарибтири. Заседаниеличив гъайухъунси жагьилтала парламентла председатель МяхӀяммадовли Россияла бургани дурабуркӀуси Крымла шайчибси политика чули гӀеббурцниличила ва ил республикала халкьлис кумекбирниличи, илди гӀеббурцули митингуни дурадуркӀниличи ва кумекла духби дурхьниличи разидеш багьахъур. Заседаниеличир Дагъиста спортла ва физкультурала ва илкьяйдали дурхӀнала ихтиюрти мяхӀкамдирнила хӀекьлизирти законтази кадурхахъути дарсдешлумачилара, спорт гьалавяхӀ биркахъниличи дяхӀчиаибти далдуцлумачилара гъай детаур. Нушала республикализи бузерила архӀяличил вакӀибси лебил дунъяла бусурман гӀялимтала союзла генеральный секретарь, доктор, шайх ГӀяли МухӀидин Аль-Къарадагъили МахӀячкъалализибси бекӀлибиубсигъуна мижитлизиб шалгӀеббухъунси жумягӀ бархӀилизиб вягӀза бариб. ЖумягӀ бархӀила дехӀибайчи вакӀили лебри республикала бекӀ Абдулатипов, Дагъиста ва Ставропольла крайла муфтийти ГӀябдуллаев ва РахӀимов, нушала мер-мусаличибти имамтира. Сунела вягӀзализиб дурхъаси гӀяхӀялли ислам дин бузухъутала дунъялизиб Дагъистанни бурцуси мерла халаси кьадриличила, ишабад бахъал машгьурти гӀялимти дурабухъунти биъниличила, МяхӀяммад Идбагла 40 асхӀяб нушала ванзаличиб хӀярибихьибти биъниличила ва саби Дагъистайзи вакӀнила мурадличилара буриб. Илини дагъистанланти цатили, уржибтили, уркӀецӀичебтили биахъес, бусурмантала умматла цадеш мяхӀкамбарахъес жибариб. Ца бархӀилизиб лебил дунъяла бусурмантала гӀялимтала союзла вакилти Хасавюрт шагьарлизира бякьунтири. ЧебяхӀти гӀяхӀлачил гьунибаэс ила бакӀили лебри Новолакла, Казбековла, Къизларла, Къизилюртла, Хасавюртла районтала имамтира. Илабра гӀялимтани нушала адамти сари-ургарти кьабулагардешлуми дарх хӀердарили, уржили хӀербирахъес, жагьилти халатачи лехӀбилзахъес жибарибтири. ХӀукуматли халкь дин бузахъес балтули гӀергъи, илди даршули ва чисалра вайдешлуми хӀедирули хӀербирес гӀягӀнити саби, викӀи дурабад бакӀибти чебяхӀти гӀяхӀли. Совет хӀукуматла дусмазир Хайдакьла районна гьарилра-сера шилизир дурхӀнала ясли-унхъри дузули лертири. КӀинайс илди районна администрацияла вегӀдешлизи дедиб ва чус дигуливан пайдаладирутили детаур. ИмцӀатагъунти анцӀбукьлумазир илдазир мерладарили сари сегъунти-биалра учреждениеби. Мажалисла шилизир дурхӀнала хӀябал ясли-анхъ дузули лерал. ВахъхӀи агарли бузескабиур авъэсилра. Ил кӀел дерхӀла юртлизир 110 урши-рурси кьабулбирути саби. Строительтани лерилра хӀянчи гӀяхӀси качестволичил дариб. Жагали далкьаахъурти хъулрази ваяхӀ кадихьес ва азбар-гӀяялизирти хӀянчи ахирличи дикахъес саби калунси. Сагаси ясли-анхъ ибхьниличи хӀерли саби никӀа мажалислантира, илдала бегӀтира. Культураличила. Даг Москвала «Спутник» бикӀуси кинотеатрлизиб «Россия кадси архӀя» бикӀуси программа абхьибсири. Программа дурабуркӀнила мурад документальный фильмабала, хӀязанала ва цархӀилтира далдуцлумала кумекличил Россияла халкьанала гӀядатуначил, хасдешлумачил адамти тянишбарни саби. Ил программала цаэсил ярга Дагъистаннис хасбарибсири. Балбуцличиб чебаахъибсири Дагъиста машгьурси писатель ГӀяхӀмадхан Абу-Бакарла жузличибли 1996-эсил дуслизиб касибси «Адам ва ХӀява» бикӀуси фильм. Илис музыка делкӀунти сари машгьурси композитор Мурад Кажлаевли. Балбуцличи бакӀибтас илкьяйдали имканбакӀиб Дагъистайзибадти къаркъала тӀалхӀяна дирутала, кьалтинти иршутала устадешличил тянишбиэс, нушала миллатунала халкьла палтурти, Кубачила, Гацатлила ва цархӀилтира шимала устнани дарибти мургьи-арцла ва урцулла ваяхӀ чедаэс. Зайдухъунтири нушала халкьла далуйти, макьамти, дарибтири делхъани. Гьаларихьили лебри Дербент 2000 дус вирнилис хасбарибси суратунала выставкара. Расул ХӀямзатовла уличилси Дагъиста Миллатла библиотекализиб мургьи-арцла машгьурси уста, Грузияла ва Дагъиста культурала рурибси хӀянчизар Манаба МяхӀяммадовачила жузи дурадухънилис хасбарибси балбуц бетерхур. Иличи цалабикибтас гьаладихьибтири машгьурси дарган хьунул адамла гӀямруличил ва бузериличил адамти тянишбирути суратунира фильмра. Балбуцличиб гъайбухъунти республикала изобразительное искусствола музейла директор ХӀямзатовани, Россияла гӀилмула академияла Дагъиста гӀилмуласи центрлизибси искусствола, литературала ва мезла институтла директор МяхӀяммадовли Манабани искусстволизи ва культурализи кабихьибси халаси пай ахъли кьиматлабарили, иличила дахъал гапла гъай дуриб. МяхӀяммадовли ишкьяйдали иб: «Ну вирхулра, челябкьлализиб Дагъистайзиб культурала ва искусствола хӀянчизартачи имцӀали пикри бяхӀчииъниличи. Манаба МяхӀяммадова биалли, нушала культурала хьулчили ретаурли сари. Илала тамашалати ва жагати хӀянчурби даршани дусмазир адамтас разидеш бихули кавлан». Спортличила. Гьаларван Мажалисла школализир янила олимпиадалис хасдарибти диштӀати журала хӀязани детерхур. Илди дурадуркӀнила сиптакарти сабри «Пагьмучебти дурхӀни» бикӀуси программала руководитель Къарагулова ва вожатая Къамбулатова. ХӀязаназир лерилра классунала дурхӀнани бутӀакьяндеш дариб. Гьарил классла гехӀел урши-рурсилизибад цалабикибси команда лебри, сунела уличил, лишанничил, стенгазеталичил ва байрахъличил. Балбуц дураберкӀнила мурад дурхӀназир спортличи диги адикьни сабри. Дахадаевла районнизиб спортла лерилра журабазибад гӀергъиси замана волейбол бегӀлара дигусили бетаурсигъуна саби. Ца камси гьаларван илар детерхуртири урибси волейболист ХӀямзатовла приз багьанданти абзанира. Илкьяйдали март базлизир КӀишала шилизир дурадеркӀибти ГӀялиев Кьурбан гьаниркахънилис хасдарибти абзананира дахадаевлантас волейбол спортла дигусигъуна жура биъни чебиахъули саби. Илдазир бутӀакьяндеш дарибтири Дахадаевла районнацун ахӀенну, унраличирти Сергокъалала ва Хайдакьла районтазирад, МяхӀячкъалализирад дакӀибти волейболла 12 командали. Абзани дурадеркӀахъес кумекбариб районна спортла управлениели, КӀишала шила администрацияли ва спонсортани. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти хабуртачира лехӀдизирая. Даг дебали мягӀничерти ва чучи миллионтала пикрира хӀерра бяхӀчиаибти кӀел анцӀбукь кадикибтири. Крым Россиялизи кабурхнила хӀекьлизибси референдум ва Паралимпийский хӀязани ахирличи дикнилис хасбарибси балбуц. Илди кӀелра балбуцлизир даршани азирти адамтани бутӀакьяндеш дариб. Дагла савлилизир Крымла лерилра шагьуртала ва посёлокунала мер-мусаличирти 1206 избирательный участокла унзурби абхьибтири. Референдумлизир бутӀакьяндеш дарес ва чула тӀамри дедес савлиличибад азирти крымланти избирательный участокуначи бакӀиб. Референдум дурабуркӀниличи ва ил бархьли дурабуркӀулил ахӀенал хӀеруди барес Крымлизи бакӀили лебри 25 дурала улкназибадти 136 экспертуни, илди-ургав Америкала ва Европала вакилтира. Ца ОБСЕ-лицун сабри чула вакилти бархьхӀеибти, Украинали саби жихӀебарили гӀергъи бурхьути ахӀен или. Экспертунанира буруливан, референдумличи хӀядурдеш ункъли барилри. Балбуцра закон буънила анцӀбукьлуми агарли, избирательтала жигарла бутӀакьяндешличил бетерхур. ХӀерудибирантас лерилра шуртӀрира акӀахъубтири. Дурабад бакӀибти экспертуни Оржа Тривковичли, Бела Ковачли, Павел Чернёвли ва цархӀилтанира буриб, чус чичил барх биэс дигулил, ил крымлантала ихтияр саби ва Россиялизи Крым кабяхъниличибли ил республикала экономикала даража гьалабяхӀ бикахъес имкан бикӀур или. Илдира адамтала жигарчердешличи дебали тамашабиубтири. Крымлизиб хӀербирути татартазибад цацабехӀти Украиналичил барх саби калес дигули халли, имцӀатагъунтани бурули саби гьаннара саби мархӀебарниличила, цархӀилтасгъунти ихтиюрти чула агниличила. Россиялизиб биалли, Сибирьла барибти мар барнила хӀекьлизибси закон бузули леб. Миллат хӀясибли татар, Крымла цаэсил вице-премьер Рустам Темиргалиевли референдум бетурхнила аги-кьяйдаличи сунела разидеш балахъули сай. Крымла шагьуртазир Россияла ва Крымла артистунани концертуни чедаахъиб. Нушала улкала мер-мусаличир дагра референдум гӀеббурцнилис хасдарибти дахъал жура-журала далдуцлуми дурадеркӀибтири. ЦархӀилти миллатунала адамтанира саби дагла бархӀиличи жявлил хӀерти биъниличила, Россияличил барх чус паргъатли ва урехиагарли хӀербирес имкан бикӀниличила бурули саби. Референдумлизир бутӀакьяндеш дарес гӀягӀнити 1 миллионра байхъалара избирательтазибад чула тӀамри дедес избирательный участокуначи бакӀибтири 1 250 000 адам. Бюллетентазир кӀел суал лерри: Крым Россиялизи каберхурли дигулрив ва 1992-ил дусла Конституция сагали бузахъес кьабуллирив ибти. Бюллетентазирти белкӀани Крымлизиб имцӀали хӀербирути хӀябал миллатла адамтала мезаначир сарри дарибти: урусла, украиналантала ва татартала. Урехи хӀебирахънила далдуцлуми дузахъутири милицияла хӀянчизартани, «Беркут» бикӀуси хасси отрядла бургъантани ва гӀяхӀъулатанира. Даг Владимир Путин Германияла бекӀ Ангела Меркельличил ва Америкала президент Барак Обамачил Крымлизиб дураберкӀибси референдумла ва илис гӀергъити нушала улкни-ургарти дархдаслумала чевкад ихтилатухъунсири. Западли Россия дунъяла бегӀлара халати ва цӀакьти гехӀел улка сунези кадурхуси цалабяхълизибад дурабушес ва гӀуррара цархӀилтира гьалабизуни акӀахъес чейсули сари. Амма Россияла президентла пресс-службала руководитель Дмитрий Песковли буриливан, Путинна ил шайчирти сегъунтилра пашмандеш ва урехи агара. Крымла Центризбиркомла вакилти ишбархӀи Москвализи лябкьути саби. Референдумлизир бутӀакьяндеш дарибти избирательтала 96 процентли чула тӀамри Россияличил бархбиэсли дедили сари. Ил анцӀбукьли якьинбирули саби референдум бетерхурли биъни. Дагла цагьатӀи разиси анцӀбукьли бетаур Сочилизиб дураберкӀибси Паралимпиада ахирличи бикнилис хасбарибси балбуц. Паралимпиадала гӀергъисигъуна бархӀилизирра Россияла спортсментани 10 медаль сархибтири, илдазирад хӀябал мургьила. Иш гьакӀлизиб Россияла командали сархибсигъуна чедибдеш гьаннала уб цалра улкала командала биубси ахӀен. Паралимпиадаличир декӀар-декӀарти улкнала спортсментани сархибти 216 медальлизирад 8 Россияла командали сархибтили детаур. ИлхӀелира илдазирад 30 мургьила, 28 арцла ва 22 жармала. Роман Петушковлицун сархиб мургьила авъал медаль. Россияла спортсментала диаб, цархӀилти улкнала спортсментала диаб декӀардеш агарли, паралимпийцевала сархибдешлуми бурес агарли халати чедибдешлуми сари. Спортлацун ахӀенну, чула яхӀла, сабурла, чӀумадешла, гъабзадешла рухӀла чедибдешлуми сари. Лебтанилра Паралимпиадаличи барибси хӀядурдешлисра, ил дураберкӀнилисра, спортсментас ва цархӀилти бутӀакьянчибас акӀахъубти шуртӀрасра, хӀязани дехӀдирхьнила ва гӀеркӀнила далдуцлумасра ахъси кьимат лугули саби. Дагла балбуцличи бакӀибтани «Фишт» бикӀуси стадион гарчли бицӀибсири. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дариб Россияла Президент Путиннира. Илини халаси пахруличил мубаракбариб нушала спортсменти. Дагла балбуцра март базла Олимпиада ахирличи биркнилис хасбарибсичиб вайтӀа хӀядурбарибси ва дураберкӀибси ахӀенри. ДекӀар-декӀарти ранганала азирти шалмани жагабарибсири Сочи шагьарла чедибси зак. Россияла пачалихъла байрахъличил стадионна майдайчи дурабухъунти спортсменти Путинни ва цархӀилтанира тӀашли кьиматлабарибтири. ДурхӀни-инвалидунани зайбухъахъунсири нушала пачалихъла гимн. Паралимпиадала байрахъ Кореяла Пхенчхан шагьарла мэрлизи бедиб. Ил шагьарлизир авал дусла гӀергъи яргаличилси Паралимпиадала хӀязани дурадуркӀути сари. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи. Илди хӀядурдариб ва делчӀун Роза Булатовани, режиссер Риза МуртузагӀялиева.